Psalm number 118, verse 8 and 9 tiu te. Bible i choi uva le hetdoh thei hin, achoi lou hon kiphalam lou hela kei sim hi i ngailhah thei diu ahi. Amavang achoi hon aphetdoh kah u kahin nga ding ahi e. Abang teng le Bible chang kisei gangchal in, mihon phetdoh lou lai in akisim pai in, hichun aphet ho kiboi jin, hichun na phetdoh chan diu hi ngai nge. Psalm 118, verse 8 and 9. Pathen thu ana sim taute. Mihem a kingaisang a Pakai a kisel aphajoi. Lengchapa tia kingaisang a Pakai jah a kisel aphajoi. Pathen in athu isim doh ibonchauva dingin phatthei eiboh peh cheh tauhen. Pathen thu eiho lah dan a hi camp ibol uva ihung pengthah teng un akhun pha isah jiu ahi. Pengthah chan hi itup u ahi eiho hin. Mihem khat chu ahung pengthah ahile, o, pengthah tai, na pengthah tam nao, na pengthah tam boi, i ka pengthah ta, o, kipa me maicham sem hite ti chu eiho chepi ahi. Eiho chate naote ho jeng seh louva, minu mipa ho jong hi ani veve lou hen, camp ache a, crusade ache a, mun khat a Pathen ahol a le, ahol sung sese a chu kihol, kihol intin. Pengthahna bang anei a, hinkho kikhelna bang ahi, anei a le, ama chu alhunna ding mun lhunga kigel ahi. O, kei ka pengthah tai, o, ama pengthah tai ti khu igel dan u khat ahi. Christian hinkho chu hilai a chu kichai a hung kila hi chu. Ahivanga chu adihtah a chu Christian hinkho chu ipengthah a hung kipan bep intin. Ahivang alhangpi a eiho lah dan a chu ipengthah a le, o, vangam kilut ta ding tia chu dan khat na hi lungmonna khat kinei a. Christian ihina diu pa, discipleship seijui hina ding pa kisei behseh lou. Revival jong kisei behseh lou. Hitia hi kium a. Ami jouse hi achamkim a ana kigel ji. Amavang Christian hinkho hi ipengthahna hi kipan ahin, achaina hilou ahi. Chutah le Pathen thu le la ho isei teng uva le hin, alhangpi hin chi thum, ahiloule mi thum min pan alah ngai jin. Speaker pa in phatah tah a kigotna nei a, Pathen jal a hoitah a aseilhah hi khat ahi. Anina chu speaker pan asei a kichai louva, speaker pa chu akigot ngai ahi. Akigong lou khat jong chu boi thou ahi. Pathen jal a speaker pan hoitah a presentation abol a, Lhagao Theng in mihem ho hi conviction alhahsah a, photchetna amama lungthim a alhahsah ahi, Lhagao Theng mopohna ahi. Amavang, ana kisan a, ana ngai ding hi mipite mopohna ahi khai. Hia chu revival iti a, chutah le crusade iti a, Pathen thu a ikilamkai phat in mi thum ti mai u tin ngai in, khat chu speaker pa apan ngai in. Anina chu Lhagao Theng apan ngai in. Athumna chu angainu angaipa chu pan alah ngai. Ani hi kha jin. Abangin speaker pa le Lhagao Theng akimoh ngan jin. Ama pang lou hel ti ho jong um thei ahi jeh in. Kei jong lhangpan hung pang katin nin tao kha uvin lang, Pathen Lhagao jong eiumpi uvin tin, nangho jong Pathen henga taona pumin hung pang uvin, kachanga kajo lou ding ahi ti chu kaga sei nom ahi. Tuni jan a iseidoh diu hi, mihem a kingaisang in Pakai a kisel, ahilou jong Pakai a kingai aphajoi tiu te. Abang teng le hin ikipachatna le nom a chu. Ijinun jong ihin pachatna le kimessage u jing e chu. Hoilam khat a iche a jong, as pastor pu, nathusei ingai e to, as kipa me kiti chu. Ahilou le mun khat a chu, as nungah nu khat chu iga mu a, namel ahoi e, iga ti jong le kipa hi chu. Ahile min thilpha khat aga bol a, houbung lamkai ho, ahilou jong le church choir ho, ahilou jong le hoilai lai a mopohna la ho, nute ho, as napha uve, nahoi uve, nahat lou uve, ti le kipah hi chu. Chuchu chonset hilou e. Aphat a pha hi. Amavang, ahung boina chu, mihon napachat ding bouseh nagel teng le, mihem a kingaina hung hi kha hi chu. La kisa le eipachat diu ba ha ti tabang a. Thu kisei hen lang le mihon thusei them eihisah diu ba ha. Ahilou jong le, taona kakimang hen lang le miho khun eimu le, eipachat diu ba ham ti a khu i um teng le, Pathen a khut eibehpeh ding, Pathen in khut eibehpeh ding gel phalou hel a, mihem in khut abeh ding i gel teng le, Pathen a kingai louva, mihem a kingai kikha ji ahi. Kihedoh behseh lou, ahivanga alhangpi a chu kipachat hi chonset hilou ahi. Kitilkhou hi chonset hilou ahi. Amavang nangin ngailutna jal le Pathen angsunga bol hitalouva, sa hitalouva, panla hitalouva, upa pu mu ding le, pastor pa mu ding le, vengsung mi ho pachat ding deina thilbol nahi teng le chun, Pathen a kingai hilouva, mihem a kingai ihina pa chu hung pot ji ahi. Chulai chu, ajou a sei bang uva, apahcha ding, khut beng ding, na Pathen in nachunga khut abeh ding chu nagel phah talouvin, mihem hon khut nachunga abeh ding pa nana geldoh kha ji ahi. Hichun, mihem a kingai louva, Pathen a ikingaina diuvin, thil thum tujan hin iseidoh nom uvin, khatna chu ahile, imantam dan u ihet diu ahi. Value, imantam dan u khat ihet diu. Anina a chu haisan lou hel a, keep on walking, haisan lou hel a iche jing diu ahi. Chuchu hin, abana chun athumna chu ahile, thil ho hi amatum vanga, bang tum vanga, barrier breaker ihi diu ahi. Bang tum vanga ipan diu ahi. Hichun tunia hi mihem a kingai louva Pathen a kingai ding iseina diuva number one, imantam dan het ngai jin. Number two chu ahile, haisan lou hel a pan ilah diu ahin. Number three, athumna chu ahile, eiho jouse a dinga chu ahile, eiho hin bang lai, ahahsa lai itum vang diu ahi ti chu itahlang diu ahi. Akhatna lut leu hen. Imantam dan het ding. Mi bang teng le, Amit Shah chu mantam e, Modi mantam e, ti chu. Chief Minister pa mantam e, kiti chu. Atahtah chu eiho Manipur a Chief Minister pa hin kahet khel lou le, kathu jah hi thu lamleng hinan tin, dih jong dih mai thei tin, crore 500 apeh jeh a CM kaina lai ahi kiti chu. Achu chule chun, khulanga pa bang chu sum tam a tam nei chu. Hiche anei agou ho ivet teng le chun, a value ho, a property ho ivet phat le chun, mantam dan a kilah chu. Ahivanga, Pathen mitvetna chu Amit Shah le Onkho hi amantam dan kibang ahi. Pathen mitvetna chu Pastor Onkho le nang namantam dan hi kibang tan ahi. Amantam chom umlou ahi. Pathen in ama lim le mel a eisem u ahin. Onkho min masanga Reverend akijih jeh a mantam hilou. Nang namin jouva IPS akijih jeh a mantam chom nahilou. Upa ordain nahi jeh a mantam chom nahilou. Reverend nahi jeh a mantam chom nahilou. Women department a nute lamkai nahi jeh a mantam chom nahilou. MA nachai jeh a mantam chom nahilou. Nasangkhol chu Messi sangkhol na jeh a mantam chom nahilou. Ahilou jongle Nike, ahilou jongle ipi ham brand chom chom nanei jeh a mantam nahilou. Pathen cha nahi jeh a namantam ahi. Hijeh chun abang teng le hin eiho hin imantam dan ihet lou teng le hin, miho in amantam e, ahoi e, athem e, ati ding inga hung kei teng le hin, Pathen in mantam tah eisemna pau hi kisumang del intin, mi lah a hi mantam kihol e chu. Hiche chu ihol ma lama chu, ihol Pathen lama ilhahsam nau atam atam. Mi lung kihol hol ko, mi lung kihol hol ko. A Pathen lung mong mong kihol lou, ti ho hi hung umdoh ji. Hichun imantam nau hi Pathen in eipeh u ahin, mihem ihi jeh uva imantam ahi. Ipi dinga mihem ihi jeh u ham tile Pathen eisem u ahi. Tekahna bangin Luke bung 4 lang chu ivet uva le, Jesu Christa chu Satan in alhep ahi chu. Ei, hiche song hi changlhah nasohsah ahile, nang hi Pathen chapa, mihem chapa nahi kaphotchet ding ahi. Prove yourself, nang le nang kiphotchen in, song hi changlhah sohsah in, chutile Pathen cha nahi kahet ding ahi. Jesun ipi abol a, song chu changlhah asohsah am, asohsah lou ahi. Ipi jeh in, song chu changlhah sohsah le sohsah hih le Jesu chu Pathen cha ahi. Satan koma chu aga kiprove jeh a chu Pathen cha hi ding hilouvin. Kiprove hih beh jongle Pathen in asem pa chu Jesu in, kei Pathen cha kahi ti chu akihet kiu kiu intin, akiprove lele ngailou hina, amantam akihet ahi. Abana chepi um am tile mun sanga pui kit in, na leiloupina jouse, vetsan ti ho jouse nabohkhup a le, hiti ho hi nanga ding ahitai. Jesu bohkhup am, bohkhup lou. Ajeh chu, minthanna, haona tamtah kanei man a mantam ding kahipon, Pathen in eisem jeh a mantam kahi ti chu Jesun ahe. Mi tamtah chu jeep le car tamtah kinga a le, amantam a kigel hi chu o. I-20 tol man a kimantam hilouvin. Ahilou jongle Toyota company gari khat itol jeh hilou chu. Ahilou jongle tulai a Thar Rock kiti ho, asohtah ho, Jimny car kiti ho. Ahilou jongle chom chom ho itol jeh a mantam ihilou hilou. Jesu Christan amantam akihet ahin, ahina akihet ahin, hijeh chun leiloupina ho jouse chu ama achan jeh a mantam ding hilouvin, Pathen in asem jeh a mantam ahi chu kihetna bohkhup lou ahi. Abana chu Jesu koma chu Satan in ipi abol kit am tile, houin chung langa puidoh a, kichom lhan lang na vantil te hon nana dop ding ahi, ti chu minthang ding chu, chutile very popular hi ding chu, famous ding chu. Haona jong hilou, minthanna jong hilou. Hijeh chun Satan in ipi abol am tile, mihem ho hi alhep ji chu. Mihem ho alhep jin tin, Bible hi twist abol in tin, i alom tile, neocha khat hi ahe kalep ji ti dam khat abol chu. Chuphat chun mi hi alhep ji chu. Jesu jong chu alhep ji chu. Ahivang Jesu kiproof lou ahi. Ajeh chu Satan koma kiphotchet chu Jesu nom lou ahi. Calvary Cross a kikhetbeh jong chu asei lou. Come down, hung kumlhan. Pathen cha nahi le hung kumlhan. Prove yourself. Nang le nang kiphotchen in. Then we will believe. Chutile katahsan jeng ding kiphotchen in ti chu. Eiti loi kei le tahtah nati um o tia kihung kumlha le. Amavang Jesu kiproof lou ahi. Hijeh chun Jesu Christa hi Satan in kiproof in atia, kiproof na khat jong namu lou diu. Amavang lhepna chu lut lou ahi, lhepna vang chu adou ahi. Amavang Satan in kiproof in, na mi hina kiproof in, ipi pi nahina kiproof in, chutile katahsan ding ti khat jong amu lou ahi. Akiproof na chu hoilai ham tia ahile, Easter Sunday a chu kiproof in chu. Chuchu Satan in nakithodoh a le, Pathen cha nahi ding ati hitalou chu. Ama program a kiproof ahi. Hijeh chun mihem ihi uva ahile, eiho jouse, eima ho program a Pathen isemdoh nauva hi ikiproof diu ahi. Chuchu hilou dinga Satan in eilhep chu. Genesis bung 1 ivet na le, Pathen in, "Let us make," ati chu. Eiho lim le mel in mihem sem u hite, tia. Chuche chu asem a, asem chai chu ama chu Adam ahin, abana chu numei le pasal asem in, ama lim le mel in, in his own likeness and image. Ama lim le mel a asem chu. Okay. Genesis chapter 1. Genesis bung 1. Pathen in mihem hi ipi ti asem ham? Ama lim le mel a asem chu. Okay. Chapter 3. Bung 3 a hung don uva hi Satan hung kit ta chu. Ipi hung bol a Satan chu? Hei, hiche thei hi naneh ahile, Pathen toh nabah ding ahi. You will be like God. Oh, bung 1 na chu mihem chu Pathen lim a kisemsa ahi chu. Pathen lim alosa ahi chu mihem chun. Ahivang bung 3 a chu Satan hung in tin, "Hey, hiche kathu a nanun ahile, Pathen toh nakilo ding ahi," atia Adam le Eve in ana tahsan un ana lhalhum un ahi chu. Chuchu Satan in akiphotchet sah chu. Prove yourself. Kiphotchen lhon in, chutile hiche khu nahi lhon ding ahi. Adihtah chu Pathen lim alosa ahi chu mihem in. Amavang Satan in alhep ma hi. Bible chang chu neokhat ahei koi thim a le khat teni chu lhep ta. Hiche tobang banga chu Jesu koma chu ahei koi a abol ahi. Amavang Jesu in mihem chang lhah jenga hing lou ding, hinna thu a, Pathen thu a ding, cha bou hing ding ahi, ana tipeh ahi. Abang teng le hin eiho hi ihina kikihet lou, imantam kikihet lou chu. Mi kiot chacha ko, mi hindan khandan, mi toh competition bol lou ding tina vang hilou ahi. Abang chu ahile Pathen thusei minthang hi nom, ahilou jongle hung pengthah le Bible kipoh a, Bible choi a vah jing, Reverend Solal admire behseh jeh a chu Reverend Solal tobang hi ding, thanop behseh jeh a, o jong Reverend Solal o atho ti ho. Reverend Khaiyakham angaisang vava le Reverend Khaiyakham style hin la jong kium mai thei chu. Aha, aha hi chu. Tunia hi kei style a ka um hi chu. Nom kasa hi chu. Koi ham khat Reverend Ginkhosem ham, ahilou jongle Reverend Nehkhao ham, koi ham khat, eiho headquarter pastor pa ham, koi ham khat umchan khu. Ka deichatna, ka otchatna, admire kabol a ka ngaisang chu chonset hilou ahi. Amavang Reverend GK thusei le aw ka lah ahile ka dihlou ahi. Ajeh chu ka mantam ka kihet lou chu. Reverend Ginkhosem le Pastor Lonkho amantam dan kibang hi chu. Hia chu mi tamtah hi imantam u kihelou chu. Mi kicopy gup, mi thusei jong kibol gup. Abang didi chu ama aw jong hilou khat, mi aw atho chu. Ahung dindoh le sopite ho, o, tujan hi, ti chu. Ahung kumlhah le aw tahbeh but jong hi chu. Umdan chu kati. Pathen thuseina chu mi hithei jong le se dih poi. Amavang itahlang nom chu be real ngai hi chu. Ihina pa hi eiho hin kideilou intin Ronaldo kihi nom chu. Ihina pa hi kideilou intin Messi kihi nom chu. Messi hi nom behseh uva, Messi jersey kia uva Hollywood ta. Umdan chu. CR7 ijih uva soi toh le. A CR7 najih jeh a chu Ronaldo nahi dih lou chu, Ronaldo chu khat bou um ahi chu. Nang jong hi khat bou seh na um ahi chu. Hia chu nang chu mi mantam tah a masterpiece nahi chu, handpick chu. Pathen in handpick nabol a masterpiece nahi chu. Hia chu nanem jongle mantam, nasang jongle mantam chu. Nabem thim jongle mantam, nagom thim jongle mantam chu. Amihem chu mantam chu. Eiho a chu ihung nem thim a le Pathen gaosap ding jong kimai chu. Numei a kahung pen jong kakisih e ti jong kimai. Pasal a kahung pen jong hiche pi jong hi kanu nani hi ham ti jong kimai chu. Nang hi kapa nani hi ham ti jong hi mi kimai chu. Ipi jeh ham tia le imantam dan kihethei lou chu. Mihem nahi a namantam dan nahet lou uva le nalunglhai thei lou ding. Midang nakicopy ding, midang na-otchat ding, Pathen na-otchat lou ding. Lucifer jong chu ipi jeh ham tile, kipah lou chu la. Lucifer jong chu amantam dan kihet lou chu la. Vantil janel dimset la, achungnung pen a, ama melhoi pen a panga chu cha lunglhai thei lou a, ahina pom thei lou ahi a chu Pathen in achunga gaosapna apeh ahi ti chu ihe uvin ahi. Tunia jong hi imantam dan ihet lou uva ahile, i revival na diu a, alhah lhasam thei chu. Tua lekha sim jong tamtah in diu ahin, nungah gollhang ho jong tamtah in diu ahin, i career u jong jat chom chom um ding ahin. Nathip nalai, ahile nabol thei nalai pa chu nabot ding ahi. Khat IAS ahi mana, IAS hi bot teitei. Khat in science alah mana, science lah bot teitei. Kei jong hi class 10 ka pass jou ahi. Ka mark hi kei second division a kana pass chu. Hin sei ve lang, kum 23 kahi a matric ka pass e. 23 years matric ka pass na chu. 1977 a ka pen a, 1999 a ka pass chu matric. School kai kitup lou, kichau lele, kigenthei tin. Ale cha chu class 11, 12 a hi science a eina admit uvin tin cha chu 12 hi kum thum ka sim loi chu. Third year chan ka sim e 12. Ipi jeh ham tia le mi hon science ati la science kila hi chu. Ahivanga tunia hi Pathen in nanem jongle, navom diu jongle, nangou diu jongle, ahilou jongle, namit chu akou jep jongle khoh lou chu. Ipi hijongle Pathen in nasem a, hia chu, onkho jong hi hichan dinga Pathen adei a hichan a asem chu. Tuhin, kei sanga sang khat ot chacha jeng kati, heels in kibubu jeng. Kagenthei hi chu umdan chu. Kagenthei hi chu. Hiche tabang chu hin tin, ahilou jongle thao lum in kating, vohcha thao nalo ho bou hin neleng kaboi hi chu. Hia chu imantam dan kihetna, Pathen in masterpiece a isem pa hi ikihet diu thupi. Abang le eini hetthem louna bana jong isopi hon eihetthem kit ji lou chu. Inu ipa ho, minu mipa ho jong chate naote ho hetthem be ji lou chu. Ami hina hin hedoh jou lou chu. Tekah na banga Saul lengpa hi aleng hina kiladoh ding ta chu. Akhel dinga hi leng khat ngai hi chu. Hiche leng angai pen hi Jesse chapate lah a khat hi thaonung ngai chu. Hiche dinga chu Samuel themgao hi Pathen asol chu nache ding. Jesse chapate lah a khu khat penpen khu keiman kahin hetsah penpen chu thao nanu ding ahi. Samuel achen tin le Jesse jong chun achapa ahin goldoh chu khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi. Achapa sagi ahin goldoh a, alen, leng lukhuh khuh thei, chutah le chemjam, ahilou jongle lengtouna tou thei, ahat ding, achapa alen len ti taute, sagi chu ahin goldoh. Samuel in thao anu got le Pathen nomlou chu. Asagi a chu Pathen nomlou in tin achaina hi. Samuel in Jesse koma chu, chapa dang nanei em tile khat aumin, ama chu neocha ahin, kelngoi aching e tile, akousah le, Pathen in hiche kelngoi ching anempa chu, aneopa chu, thao anusah chu. Mihem in apolang avet ahin, Pathen in achunglang avet ahi, atia. Hiche chu veleu hen, Jesse chu mipa ahin tin, Israel lengpu thei ding chu, hichepa hi ding, hichepa hi ding tai, list akoi chu. One, two, three, four, five, six, seven. List sagi akoi, khat afail le khat, khat, khat. David chu list a jaolou chu. David chu list a jaolou chu. Ahivanga, Pathen list a number one chu David hi chu. Abang teng le hin mihem list le Pathen list kibang ji lou chu. Mihem in ideisah chu chi masa ding chi, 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 chi bol chu. Pathen adeisah chu um thei chu. Phattheina ho jong hi abang teng le hin mihem a kona iphat le hin nop nop kipe thei chu. Pathen a kona iphat le chun achang ding pa mong mong chu achansah ji chu. Hichun abang teng insunga jong hi minu mipa hon chate ho dan chi hi officer hung hi ding chi hung hi ding chi nu vang ka he ipi hung hi dem tia kembel bule ti ho khu. Achaina le insunga nupa kipasah hung hi thei chu. Hiche pa hung ka he, alim um dan amit ha jong hi a weak thim in, alhasam thim in, i jong ti ponte tia, asin mo kei, adon mo kei khat hin, anu apa hin kipasah in tin. Apil pen le, ahoi pen a gel ho chun, anu apa thi sosah thei jong kium ahi chu. Hia chu abang teng le hin, eihon, imantam dan u ihet lou dan dan u ivet uva, a size ivet uva, a height ivet uva, anap kai deh u ho ivet uva, thu itan u chu. Amavang chu, Pathen in mantam tah, bicheh cheh a asem ahi jeh chun, tuni hin mantam dan hetthem hi, eiho dinga thilpha ding ahi. Hipa chu, iga tahlang nom u, ahung hi ahi. Joseph jong amantam dan, a-inkoten ahet lou. A-inkote jousen ahet lou. Ahivanga Pathen in, a-inkote chun ipi mu uva, Joseph chunga chu kukhu amupi chu. Hei, mang neipa hi, kukhu toh kilom sel e. Pathen in ipi amu em tile, Prime Minister amu e. Tua jong hi khangthah tamtah ho jong minu mipa hon ve leu hen. Ijong hi hung ponte, itiu tamtah jong hi, ijam del le, milen tahtah, Pathen manchah tahtah hung thei chu. Revival program hin sem thei, SDO hung tou thei, IAS hung hi thei, jat chom chom hung thei chu. Eihon, hitia ivet uva kona hi, mihem ahina le, Pathen agontup pa kihe thei lou chu. Acha atui khu, anu ham achal ham kihe thei lou chu. Anou akeo phat, anou teng khu anu ham achal ham kihe thei lou chu. Ahivang ahung let phat le, akhong um in tin akhong lou hung ve to. Hibang chun, tuni hin khanglai te ho jong. Nanga hi Pathen in mantam tah nasem hin. Naloinu, naloipa, asemna khu otcha hi. Nanga hi Pathen in thil mantam tah masterpiece a nasem ahi. Hipa hi tuni hin itahlang nom u ahi. Jesu Christa jeng jong chu petang uva, inkote hon cheng khu minthan dei hile, hitu khu ning tahtah tiuva, angol hita ho tiu chu Jesu chu inkote. Hia chu David jong inkoten apan ahetthem lou, Joseph jong inkoten ahetthem lou, Jesu Christa jeng jong inkote hon ahetthem lou, amavang Pathen in agon khat ahi. Tuna jong ihetthem lou thil um man a, amanu lolhing lou, amapa lolhing lou, aman service jih doh ponte ti umlou ding ahi. Ti ahi jeh chun tuni hin imantam dan ihet lou uva le mihem a ikingai ngai jing diu. Imantam dan ikihet phat, o Pakai, kei hitia neisem hi kanem vangin, kavom vangin, kagon vangin, ahilou jongle kanu kapa genthei hivang, kanu meithai hivangin, kapa pakong ahi vangin, neh le chah kihol thu te kihi vangin, Pakai in gontup sa nanei, you have a purpose, purpose nanei hijeh in, Pakai, keia kona nanga kakingai e, mihem te kakingai talou ding ahi. Keima nanga kakisel ding, nanga kakingai dingin, nangin neisemna bangin hinkho mang nge tia ikigel lhah diu hi deium tah khat ahi ti chu akhatna in iga tahlang nom u ahi. Anina ahile, ajou in isei tauvin, haisan louvin, che jingin. Keep on working, iti tham. Chi hi jing ngai hi chu. Nungah gollhang ho, officer inei ho, Bible sim inei ho, pastor inei ho, atamjo alolhing ihet ho hi, aching ching, athem them sanga, keep on working, ahung kiham bol ho hi alolhing tam ve ta. Maths them, science them, ti ho chu alolhing poi tina hilou chu. Them lheh jongle kiham bolna aum louva, achi jom lou le losam thotho. Them mol lheh jong, akiham bol, akiham bol, akiham bol a le alolhing hi um ahi chu. Hijeh chun mi tamtah hi, na mantam chu na kihet tah chu, o, kei mi mantam tah kahi bou hila, natia kichai ding ahipoi. Na mantamna a kona Pathen gift napeh ho a kona chu, ma nasotna hicha a kona chu, tang lou hela nache ding chu, hung thupi ding ahi. Mun khat hin bottle khat um in, hai sunga hin thoulhe khat, fly ti dan, thoulhe khat aheng lut uvin, achunga chu asi uvin, ahui aumna khat um hinan tin. Hita chu thoulhe chu atou le na le, asina chun akidong in, anung len lhah in. Atou le, hita chu abol, abol jing in ahile. Chomkhat jouvin, thoulhe chu noi langa um in, chuchun asin chu alah doh uva ahile, thoulhe chu aleng tapoi tiu chu, chung langa chu leng nom talou chu. Ipi jeh ham tile ama gel a chu akileng doh thei poi. Ahivanga ni ve leu hen, keep on doing, bol, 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 bol hen lang le, leng doh ding chu. Ahivanga chu ama chu bol jom talouva um hi chu. Phaisung nunga minister, officer tamtah ina nei uve. Hiti ho jouse athusim khu inung vet, inung vet a le anu apa ho khu Khangrol lang kahepoi, Henglep lang kahepoi, chulang Chahsat lang kahepoi, mun chom chom a Singngat lang genthei tah a lekha anu apan asimsah in bahar a, touna kham seh seh um a, meiphu jong chu holham a, bu ani kihon a, hiti ho lekha ana sim sim ho khu officer hung tam ahi chu. Khatvei Thangkhochon Haokip MPS pa khun athuseina aseiyin, a percentage, mi hausa ho cha alolhing poi tina hilou. Amavang mi genthei chate, mi genthei tah a kiham bol ho alolhing atam joi, ati chu. Atahtah chu hi tho ahi chu. Hijeh chun tunia hi mi mantam tah niha kichai lou dingin, na mantamna a kona, na masotna pa hi, lhagao thu hile, tahsa thu hile, nache, nache, nache a, nabol, nabol, nabol a, nalolhing ding pa chu thupi ahi e. Talented nahi a, nalolhin lou sangin, midang sanga talent hao mo jo nahi a, nakiham bol jal a, nalolhin ding chu deium ahi chu. Kei hi Bible kasim lai a jong hi mi lhasam kahin, kasei chu la, kum 23 a matric ka pass ahin, Bible jil a kache a jong English jong kihelou, imacha jong kihelou, Bible sim jong hah cheh cheh, hah cheh cheh ahin. Thusei la sah jong boi a kaboi. Bu kaneh u le kaneh u, bu neh peh nang chu thip beh beh kakineh, kaloi kagol ho chun salad akisem diu, ipi ipi kibol u, ao sau sau le kakineh, kakineh uva phat le, kakiche ding, ka room a kache ding, Bible kakisim ding, kakisim lou le ka imut ding, ka imut lou le assignment kabol ding. Class a jong chu tahu kicha tah a katou ding. Greek teacher pan, Hebrew teacher pan question bol le, i kati doh ta, kicha tah a kom chu. Pao ngam be lou, introvert. Hiti ho tabang chu, kicha cha jeng tabang khat kana nei chu. Thusei la sah ho jong hi, thu kisei jong le, iti kithing ki-ot dot dot in. Ale, Pathen thusei jong hi, kakithem chu chu. Sermon bol dan hi college a kithem chu chu. Lha thum training kinei chu. Lekhabu chom chom kisim in, then assignment chom chom kibai hilou in, then achaina exam chu hile. Class a hi exam kibol chu. Exam chu Pathen thusei exam hi chu. Ji thoi lou. Langa pulpit langa kiding doh, iloi igol ho jouse le, i teacher ho um in tin amaho chun i thusei chu ave chu. Jinga isei ding le tunia hi a text sei kipe. Tujan kah a chu kigon ding, print doh ding, i print doh chu iloi jouse le, o jo hon achoi ding. Langa hi eima in Bible a hi akikah hi imacha koi lou ding. A sermon ima koi lou ding. Hita sei ding. Iloi ho le teacher hon paper achoi diu. In langa hi paper choi lou a sei ding chu. I am ti lou. Achaina chu USA a Dallas Theological Seminary a pana professor hung pa chu hao kitai ho chu. Na thusei adih poi, na khutvei adih poi, na mitha hoi poi. Mitha hoi lou ti chu, abang le tao kimu chu thusei hoi. Jesu Christa ti, ahilou le tai. Abang chu le nungah ho sese. Ahilou le abang chu le hita hi um um jing. Hichu tabang chu kana hi dan chu. I khut jong chu Shaktiman tol dan dan ahi tai. Hia chu nasatah a i houset in tin nana kisei lha a. Mai Sunday ahi lha ahi. Ka boi tho e. Ahivanga oja chu ni in tin Kol ho khat le English ho khat a Kol pa chun lungset man ti dam a chu mark chu themkhat in eipeh sang hi mai ti tin kahung pass e. Chuti hilou in course kan chai uva chu phai a kan um u hin Motbung lhang lang su, not su nu, Saikul lhang lang a khu camp, crusade, si VBS kiti ho ka bol jiu chu ka loi ho toh. Bible graduate ho hi mi nga mi gup ka kiloi khom a ka che jiu chu. Ka che phat in kei hi speaker a ka pan ka loi ho hi nom ji lou chu. Thusei ka thip mo pa chu. Ahile cha hi kei team a jao le chu pai le i pai nom be lou. Ahi chu i mai ja ti nom. Ahivang speaker a ka pan le chu dei be lou. Ahi chu ka thusei a mi a kitilkhou jong a het lou chu. Ahi ti chu hin tin ahile chulai tah a kei hin projector khat kana nei chu, 2009. 2009 a projector khat kana nei chu. 2009 a chu projector jong a hah hah nalai chu Manipur a chu. I vai a ahile. Mi khat na hire i bol le, mi khat na 1000 chan kipe chu. Ken projector ka nei chu, ka loi hon camp a bol a le, kei chu ka jao a le, ka kipoh ji a le. Action bol na, ima jouse bol na chu free a ka man chu. Ka min ahung chon lou a pat a chu ka phal kit lou ta chu kei hung. Era mo loi hin. Kei i the le be te dan a projector pe kit ta lou. Khatvei ham khat a bol uva la fee pe jou lou phat uva chu kin a chu speaker la chu ka min hung jao chu. Speaker mi li gol na a chaina chu. Gollhang on ko. Ka loipa Pastor Boipu Touthang tun Bilei a aum in, Bilei Chongthu Baptist Churches Association a pastor in tua jong hi ahi. Ama program a pen. On khu hi projector dei ja na pai u chu na. Ahi chu, a reality chu chu hi chu. Ahivanga chu Pathen thusei hi thanom, kihambol hi chu. Kihambol a, Sunday school kila, ipi ipi kibol a, ta chu kihambol, Pathen in kitao a. Mi lah a kimang thei thei chu. I ga seinom chu ipi ham, iti ahile. Official ijat ham khat jong hi nei ve leu chun, achihna thepna sehseh kingam ho sangin, Pathen songa, Pathen koma taova kihambol ho lolhing tam ahi chu. Tunia jong hi i ga tahlang nom chu, i kihambol diu. Aban teng eiho hi chimlouva tantihna lou, i che jeng diu chu. I hai jeng uva le, aboi ding tam. Psalm number 23 a David in ipi asei em tile, keiman thina phaicham lim jotpa jongleng thilse kaging poi. Na tenggol le na moljol chun neihom nai. Ajeh chu kagalkai tengle kaneh ding kadon ding, melmapa angsunga dohkhanga dimset e ti chu. Thina phaicham lim, shadow of death ti chu. Thina hilou, alim pa. Tekah na mun bus, sun laiya bus ahung a le, a bus khu langa khu chia alim khu, alim khun nasukha chu. Alim khun nasukha. Abang tengle, winter tengle, khu in leitol a itou a le, nisa na kioi a, na kioi nom, ahivanga chu thingkung khat in alim a chu naum dia chu nisa najah thei lou chu, nagenthei chu, lum nasah lou chu. Chutobanga chu David jong hi thina phaicham lim ajot pa. Thi hilou. David chu thi hilou in, genthei hahsat ajot ahi chu. Ahivang aman asei chu, keiman thina chu kaging poi, na tenggol le na moljol chu neihom nai, tia hapan a pang chu. David jong hi alolhin thu isei le anom nan, amavang, ama hi agentheina tam ahi chu. Saul in adal lele ho bang, tha ding agot ho bang, dimset ahi chu. Hia chu khatvei chun V. Ginkhanpao, Zogam Bamboo bolpa, Solbung a seminar a thu asei, lolhin ho thu asei. Kei lolhin kahi naipoi, survival kahi. Kei hi aum maimai nalai kahi. Amavang tun hiche chu kabol uvin, cho kasei leng nathao nom ding, ichan geiya kagenthei ham ti hi nahon nakhol pouve ati chu. Hia chu lolhinna ding, ipi ham khat ding ahi phat le eiho hi hailou hela, haisan lou hela pan ilah ding hung thupi ahi chu. David chu hitia ache pa chu ipi jeh a che ham ti ahile, thina phaicham lim ajot pa chu. Saul in tha ding ahol ahol jeng thina thei chu. Amavang che teitei chu. Chujongle ama chu Goliath toh kidin tei chu. Jat chom chom atoh chu, ahivang che teitei chu. Achaina chu melmapa angsung ti chu Saul lengpa in aleng touna a chu David touva, Saul lengpa chu amelma chu ama that dinga ana kigong a chu, aman bu anehna dining table a chu bu aneh chu. Hichun avetsah chu ipi ham itile, David chun genthei hahsatna tamtah toh jong che teitei, che teitei hi chu. Problem iletto chan a, boina iletto chan a, alolhinna chu len ding hi chu. Eiho problem neo khat um le, he, kachim e, kachim e, ngau te. Eiho professionalism umlou, patient umlou, lungdei sot umlou, bollhung khatcha umlou. Video camera kap jong atama kitam, ajil khatcha kiumlou. Lasa them jong atama tam, amavang chu professional tahsa jong kilhom a kilhom. Pathen thusei jong adima kidim jeng, ahivang professional speaker khatcha kiumlou. Paite ho lah thusei thei jong kiumlou, Mizo ho lah thusei thei jong kiumlou. Umdan chu. Isei theilou mana chu chonset jong hidih poi. Hijongle iga tahlang nom chu ipi ham itile eiho hi. Mi khat chun aloipan camera khat ahin kichoh a, tek, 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 wedding ceremony khat na lim aga kap ma, bhai, ijat namu a tile 10,000 kakila e. Oh, kei jong kakichoh ding ta. Anu camera khat, mirrorless khat, lakh khat le keh a chohsah a, ipi ipi a chohsah a, akap lele, training chelou akap lele, koiman kou talou, umdan chu. Achaina chu camera chu amoh koi. iPhone kichoh le phai ta, iPhone khat kichoh. Editing apps ipi ipi kitoh. Abana imacha kichom lou. Kihou ta. Abangin, ken hotel kabol le hite. Puri, mun khat na, cha hotel a che le, puri u chu, chi va ti dan chu. Jingkah khat na sumu chu an gel, an gel. Jingkah khat na doi mu lou le, 3,000 4,000 mu le ta. Ajinga hotel a bol. Lha thum jou a thidoh kit tia. Chi ho, chi bazar lah jong hi veleu hen. Eimi dukan tamtah jong hi. Ahoi a, hoi thei chu kum khat jou le namu ding umlou chu. Ipi jeh ham itile, keep on working, chi jom ding pa hi umlou chu. Lha khat ibol a le kichai, lha thum ibol a le kichai, kum khat ibol a le kichai. Pathen natong ho jong chomkhat abol a le chim. Alou jongle, lekha sim khat jong chu chim. Min class 10 ahung pass in a le thanom cheh cheh, eiho chu class 10 a pass in a le phatah talou ding ham tete. BA chai a le, ha. Shillong ham, Delhi ham a BA MA chai a hung kile a le service mu bang jeng. Competitive exam jih nom talou, coaching la nom talou. Ti ho tabang kimai chu. Tua jong nungah gollhang tamtah ho hi, amai lama hi, ijam ati le, competitive exam tama tam le chun. Ultimate a kahepoi, ahilou jong Accelerate a kahepoi, mun chom chom a jong hi coaching center kim se chu. Naloi nagol ho chu coaching a che che jeng di chu. Jingkah matah a che di chu. Nilhah jong le che di chu, sun jong le che di chu. Nang vang chu, kache nom hih e natia. Jingkah jong le pung 8 chan na imut. Nilhah langa jong football peh a nache, turf ground a ulsa long long a nache, turf ground a football peh chu chonset ahipoi. Amavang chu naloinu, naloipa chu namusit thim vanga chu che, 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 che a, ni kihambol a, coaching ala a, sum le pai kihol a, chulai a sewing machine, tailoring center a um nungah khat ani, khatvei, Peace Ground koma khu Saturday na hi, thao kakithum pan tin le. Pastor, laiya tailoring center a nahung a chu kaum chu. Mi kimkhat chun, training jong abol, a-ol kah kah le thao ajoh kit, abangin kol chu aheh kit. Kana genthei, keep on going, keep on going, keep on working, hi chu. Mi abang khat chu, chi ngai hih, bol ngai hih. Ani ve tau, chomkhat jou phat le. Ahung lolhin, hung kibang lou di chu. Tua nomtah umpa, gari a suh len tou len tho, ahivang tuition la chi, coaching la ho chi chu, auto a jong bahar jong nei jou lou a um ho chu. Nikhat teng le IAS officer hung mai thei chu la, SDO hung hi mai thei chu la. Chi phat le chun, tua nomtah umpa chu coaching jong la nom lou pa, keep on working bol nom lou pa, kei vang kahai ding tai, exam jong jih tapong e ti pa chu. Tekah a Bijang a Lentola hin sports khat aum tai ti ta. Hilai a chu sports ani um, amusit pen nu, amusit pen pa chu VIP chief guest a hung. Ama nomtah ani um a, tuition la nom lou, lekha competitive exam jih nom lou nu, jih nom lou pa chu. Ani welcome ding, badge ani bepi ding, atouna ani suhtheng ding. Touna suhtheng jong chonset ahipoi. Badge be jong chonset ahipoi. Amavang, eiho i career diu a isei nom chu ipi ham tile, eiho lhagao thua jong kihambol umlou, chi, chi, chi umlou. Lekha simna lang le exam jih lang chi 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 umlou. Hai ding, ngah ding, hotel a boi jong chomkhat jong ngah ding. Thao ijou jong la ngah ding. Ti ho tabang hi i thao nom e. Amavang chi chi lou. Keep on going. Sir Edmund Hillary kiti pa hi, ama hi Mount Everest a akaldoh masapen ahi. Amaho loi akal masapen uva hi kaldoh paipai lou chu, kilhauvin tin, kitang lhauvin tin, mi thi uve chu. Aloi agol ho hung thi chu, ama thi lou chu. Ahile London khopi a ama hi ahung kinungle uva lecture abol chu. Hiche ama auditorium khat a lecture abol a hi Mount Everest mol lim khu ajih in tin, blackboard, tulai a chu blackboard kimu khat ahi jong le, ajih a, ahoulimna chu Mount Everest, nang hi nachunga kakaldoh lal ahi. Amavang nang hi hiche kal a hi nasan be talou ding ahi. Kei vang kahung kihambol ding, katha kahin kisuhat ding, molkal ji kahung kihil ding, nachunga kakaldoh thotho ding ahi, ati ahi chu. Hiche bang chun ama akihambol in, hiche Mount Everest a chu akaldoh masapen ahi. Sir Edmund Hillary, ama chu kaldoh masapen ahi tiu chu. Hichun avetsah chu ipi ham itile, min khatvei bolkhel jongle, khatvei jou hih jongle, akithah pat a keep on working, keep on doing ati pa hi thil loupi ahi. Christian hinkho a jong chu chu ngai hi chu. Ana ve lou chun, mihem hi idammo phat le bu kidu lou chu. Abana chu idammo phat le hin lam kijot thei lou chu. Abana chu idammo phat le hin ipi um am ti ahile hin, thu jong kimo sei sei thei lou chu, ikam tam lou chu, i-o soh lou. Abana hi idammo phat le hin mi lah jong hi social work langa kilha le le lou chu. Alou le mi kithopi lou. Hiche banga chu lhagao hinkho a jong a chu asei banga chu mihem khat chu pengthah ta, apengthah jou a hi abol, aban bol lim lou chu a chu. Ajeh chu pengthah chu achai nai lai jou a chu. Ahivang inkhol inkhol a le alhagao hung dammo chu. Iti dammo ham? Bu du lou, ipi ham bu du lou, Bible asim nom lou. Gospel album. Tubang chun album chu inei tapouvin, TV a, DVD player inei lai uva chu, Lhainei a, alou jongle Ngainei Lhinga, alou jongle Thingnu a, Esther a, alou jongle Ngainu a, koi koi a ti taute. Min ahung joh le, atam vale kalah lou, kalah lou. Kaiku film, pocha khat dimset na dem. Ahin uva TV koma pocha dimset na chu Kaiku film. Kimnalna Loi. Stairways to Heaven ti loi. Hot kam me, ipi tiu ta, ipi ho tamtah um e. Ahivanga chu min, hiche Jesu film hi kilah uvo tile, he, phanante, phanante. Joseph thusim hi, he, phanante, phanante. Bruce Lee lim, Bruce Lee a tile, choi vo, choi vo. Hichu navetsah chu nadu lou chu. Pathen la nadu poi, Pathen thu nadu poi. Bible jong nadu poi. Tina hi chu. Hijeh chu, hichu chu, ipi dinga isei u ham itile, kichim chu. Kihambol dingin, Bible sim dingin, kihambol dingin, tua YouTube khang hita chu. YouTube khang in tin, mi abangin, pastor ho hi social media khalah lou le tin. Korea te abang chu, kiguide tho chu. Korea pastor khat le ni, loi le gol kanei in tin. Amaho Facebook a um hi kiha het lou chu. Amaho khun KakaoTalk khat anei uvin tin, eiho WhatsApp tabang khat anei uva, achom chom anei uvin tin. Ahivanga chu langa eiho lah chu nabang chun social media, Facebook, YouTube dunga iham ho lamkai ho active behseh a deilou ding ma. Kei lah dan chu ahile social media hi vannoi leiset thu tamtah dimset ahi jeh in Pathen angsunga ikimanchahna le Pathen thu le la hi dimsetna het ding ahi ti ho kahi chu. Achu platform chu iman lou a le achonset in aman man jeng chu a Pathen a dinga man ngai ahi ti ho hi chu. Iga seinom chu ipi ham tile, eiho hi lhagao lama idammo lam kihelou chu, idammo phat le hin ipi ham tile, bu kidu lou chu, Pathen thu kidu lou ahi. Pulpit a thusei pa thusei kingai nom lou chu. Eigot ne, ti hi chu. Tuni lha thusei pa chun kei momo eigot ne. Khat cheh chu akilah chu. A pulpit a thusei hong chih thei ngai kinei chu, mi got gunset a thusei jong kimai chu. Zomi vala kam laiya, pastor pa in, lungthen hi, thenna kiti Pathen hi atheng ahi, ithen diu ahi. Churup beri khai ni ho ineh lou diu ahi. Ati le, lhakit chouva, secretary pa hung dingdoh a, hiche Bible chang mama chu sim kit a, ahi ngu ne, ithen diu ahi, ilungthim u thensah u te. I lungthim u athen lou a, i fencing ken u dih lou ding ahi, ti pastor pa chun fencing a, mi gam a fencing a ken ahi chu. Umdan chu kati, chutobang hi kin ahi chu. Hia chu Pathen thusei hon jong langa tuitah a hon ngai hi. Min aduh thei ding a. Hichun tunin lhagao lama dammo nahi ahile, bu naduh lou ding. Ipi bu, Pathen thu naduh lou ding. Abana lam najot thei lou ding. Ipi lam, houin pung ging, ahivang houin nalhun jou lou. Tuibong thum vei nagaphah tunia. Saikhot thum vei nagaphah. Lai houin nalhun jou lou chu. Ahivang na in a kabol ding um ding. Ipi jeh le. Lhagao a chu nadam lou chu. Ultrasound chu galah ngai lou chu, Hauzel koma, Hauzel clinic a ultrasound galah ngai ta, ei le ei kilah jeng thei chu. Ale, cha chu ipi um ham tile, lhagao a nadammo phat thu nasei thei, ipi nasei thei lou ham, tao lou, natao got talou chu, natao lou, ko pet sei ding um lou chu. Atah baba chu tao lou hi, kei jong tao na lhasam, lhasam thei chu. Tao jong hi sei ding kihe ji, ko pet hi chu. Mi pung ni chang tao ho kalung ani dong ji, ipi sei u ya. Pakai nei damsah u ti, kichai ko lou ya. Tao ko sei sei jeng ya. An tao ji jong chu chum chum na. Ama bang isei nom chu. Iboi, lhagao lama ihung boi uva, ihung lhahsam phat le hin, bu idu lou diu. Ikeng u hung na ding, bu ijut lut jou lou diu. Taona iman lut lou diu. Kipehdoh nei lou diu. Chuphat chu ahi teng le chun, ipi ding ham tile, keep on working, keep on going. Houin a che jing in, Pathen thu sim be in, taona mang in, hiche chu nabol lou uva ahile, napengthah a chu kichai dan ding ahi. Ale mi kimkhat chun, phat jouse a ihal hal jeng a kigel jong kimai chu, o loupi pen jong chu kisasa jeng thei lou chu. Pastor kimkhat jong chu, chuti ti jeng thei lou chu. Ipi jeh ham tile leiset chu. Ajeh chun Facebook a, inkote ho, Chin Idol o, Tedim lang ho, thusei khat kan ngai in. Nupa kimkhat kum 40 kajinu toh kakicheng in, tuchan in kakina kahan poi ti, sermon bol kacha jin, katahsan poi ti chu. Pastor chu. Kei bang kajinu toh kikina na jeng a, jinu toh kum 40 sung kina lou le bang katahsan poi ti chu. Ahi chong chum thei. Iga sei nom chu ipi ham iti ahile. Eiho dinga hi keep on going ahi ngai hi chu. Lhagao thu a keep on going ahi lou ahile, ilhah lhun na diu um ahi. Pastor jong chu phat jouse a kilip jou lou mai thei, nang nalip jou lou mai thei. Ajeh chu, Haiphung khu vele chun, Haiphung khu April, May lang le hung pha in tin, June, July lang le hung aga in chu. Tua hi Haiphung a khun aga khat cha kim hi ve ta. Che, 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 tin khu ve lang chan hi aga mo chu. Abang teng le, naga na ding phat mai chu. Hia chu amavang chu keep on feeding. Tui chu nani chop jing a, hui chu nani nah jing a, phatea nani um jing na le, naga phat le naga tho tho hi chu. Hia chu nisih a ga tete ding go ho chu, losam ahi chu. Hichun tuni hin, keep on going. Lekha sim ho jong hapan a ipan diu hi. Lhagao lama jong hapan a ipan diu. Minu ho jong, nachol a nachol diu chu insung a. Pate achol a chol mai diu chu. Ahivang keep on going. Ti pa chu ani nai la koi u hi. Athumna le achaina hi, vangtum vang thil khat apudoh, asukeh, barrier breaker hi ngai hi chu. Hiche keep on going iti nauva number 2 a jong chu ipi ti ti ham tile Pathen henga tao koma, Pathen a kisonga iche diu ahi. Pakai a ikingai diu. Athumna Pakai a kingai ni diu chu hile. Pakai a kingai kum kum a hin ma itum diu ni chu. Matum ding hi eiho dinga bol ding khat. Ajeh chu matum lou, atam atam hi chu. Barrier breaker hi mi alhom a kilhom jing chu. Ani ve leu hen. Eiho lah jong hi ma ana tum vang jong i um diu, atum vang lou jong i um diu chu. Hezekiah lengpa chu apa Ahaz chu milim doi semthu abol ahin. Amavang chu apa athi a chu Hezekiah chun milim semthu ho jouse doi khom lou chu apai vang chu. Hia chu atum keh chu. Ama khang a pat a chu a insung thusim u akhel chu. Apa khang thusim chu achom hijongle, ama khang a kona thusim akhel. Tulai mi pa tamtah jong thusim khel ngai hi chu. Inu ipa khang a amitmo jongle, tu khang beh a khel doh ngai. Ahile mun khat a hin, kho neocha khat aumin, chulai chun, bongnoi joh te, Jingkah teng le bongnoi alhoh jiuva, chapang chacha lhoh jiuva, an sah teng le bongnoi lhoh, aman bongnoi lhoh. Hiche bongnoi chu apoh jiuva, school a che jiu. Abongnoi lhoh nauva pat a school kai nau gamla gamla chu apoh jiuva, alhoh jiuva, che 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 che. Ahile hiche chapang pa chun ipi agel em tile, chapang pa khat hin, O, keihon bongnoi tah kalhoh ahi, amavang kanu le kapa khanga keiho chaten bongnoi lhoh u jongle, kei khanga pat a vang bongnoi lhoh a hitia hi kakihinso diu kanom poi, ati chu. Hia chu kitepna khat anei a. Ipi abol em tile hiche chu ama lekha ha sima sima. Bongnoi hi kanu le kapa khang chan kajuh diu, kei khanga pat a bongnoi kajuh talou diu, ti. Ha bol a kibol a le, kum 30 jou hin ama officer lentah ahitan, hichun city a kichon lou louvin, bongnoi chu anga uvin, amaho salary, amaho tolop in akivah uve ti chu. Ahile chun ahing ahing uvin chomkhat jou chun after 60 years ahi, ateh lang thim ahi, akholui lang uva chu che chu. Bongnoi ana lhoh nau kholui lang uva chu che uva le, a insah te chun alhoh nalai uve ti chu. A insah te chu bongnoi ana lhoh nalai chu. Bongnoi lhoh chu chonset ahipoi. Amavang, nakhantou, nakhantou lou pa chu, achom chom hung hi kha chu. Hia chu ipi ti ham tile, mihem hi ilungthim a kona, keiman che tua pat a break kabol ding ahi, hiche barrier kanei hi. Hiche ceiling um pa hi ka break ding ahi, breakthrough ti ding, bang la hi katum vang ding ahi, iti a, ikal ding ahi. Nakigel lha lou uva le chun, tum vang ding chi jong chu umlou chu. 97 boi lai in mun khat a, hiche ho hi gal le tol hon recall kabol nom ahilou. A sermon toh example kapeh tha nom chu. Firing aum, langa konin firing, langa kona firing, langa kona, lang hi twi li. Hilang chu akap diuva ale lou tama tam ta. Hilanga hunga le lei um ti. Ahivanga chu, hilanga hi melmate tama tam in ahin kap. Hilanga hi twi lou, twi alen alen. Akichop lou, alhoh thou, alhoh thou. Ahile chuphat na hilanga hi lei. Tulai a thih lei ho um kit. Lei, ala lei langa hi mi tamtah apang kit. Ala chu ipi um em tile hilai a chapang ho chu. Twi um langa la, lon nei um lou langa lampi khat seh seh lai chu. Akikap hong uva hung lhai lou chu. Hoilang khat chu kap hong lou le chun athi den ding chu. Hia chu eiho jong hi, khanglai te ho jong lekha isim nauva hi, ikap hong u ngai. Barrier pa chu break ibol uva, ile hong uva, kanu kapa jong agenthei vang tai. Kei khanga pat in, ahilou jongle, kei jong kagenthei behseh tai, kei a konin tia pan ilah ding hi, dei um ahi chu. Alhagao thua jong, chutobang ma chu, thotho ahi. Pakai Jesu Christa chu Samaria mite koma seijui che nom lou ahin, Jesu Christa chu Samaria mite koma che in, barrier breaker, akimelma nau chu aga suhchom ahi. Israel le Samaria mite ho kah chu aga kichamsah ahi. Khatna, anina chu Gentile ho le Israel mite kikah a banglai um chu Jesu Christan banglai chu alahdoh a, break abol e. Abana chu ipi um em ti ahile, Calvary Cross a Jesu Christa athi a chu, hiche lai a thempu ho le mipi ho kikah a, lai a pondal um chu screen lentah chu keh chu. Jesu Christa jal a chang chu kisukeh a, mi chom chom hitalou a, thakhat a um a. Abana chu Jesu Christa in thina, leiset jong chu atumkeh a, resurrected, hung thoudoh chu. Abana chu vana lut ahi ti chu ihe uve. Jesu Christa jong hi barrier breaker khat ahi chu. Mihem ten alung ajui theina diuva, mihem te thina kona hinna mu theina diuva, mihem le mihem akingailut theina dinga, hitiho jouse hi barrier breaker khat ana hi chu. Roger Bannister kiti pa hi ipi ti em tile, ama khanglai a hi, kahet kei lou le 1954 lai dem. Ama khanglai a hi mihem hi ha lhai a lhai a, minute 1 sunga hi kilometer 4 kilhai lhung lou ahi. Itobang in lhai hat jongle minute 1 sunga hi 4 kilometer kilhai lhung lou ahi ti chu, chuche lai khanga aching athem hon asei chu. Minute 1 sunga kilometer 4 nalhai lhung ahile, na heart problem nanei ding, lungs problem nanei ding, nahai nahu boi ding, nathi ding ahi, Hijeh chun minute 1 sunga kilometer 4 lhai ding got lou le ti chu. Ahivang ama hi kiham bol in lhai hi chu. Lhai, lhai, lhai le le hi. Ama hi minute 1 sunga kilometer 4 hi bai nang chang lhai chu. Kanga kanga lhai lu tang chu. Chuphat na hi mi jousen, o, minute 1 sunga kilometer 4 kilhai ngam ti uva. Mi jouse hung lhai a, hung lhai lou chu. Hiche pa chu, hiche barrier chu break ani bol hi hen lang, hile, tuni chan a hi, lhai kitetna lama jong hi, minute 1 sunga kilometer 4 lhai hi, kihing cha lou lai mai thei. Amavang mi khat in, hiche chu anu tum hong a le, abana che ding atam a, kitam ahi. Hichu, iga tahlang u ahi. Veleu hen, tua jong hi, khanglaite, tuni khanglaite kai ni ahi a chu khanglaite min jong kaha pha jep ahi. Tahsa thua jong, lhagao thua jong, a revival ngai. A revival ngai ahin. Eiho chu, tua hi vetong o, eichate jong rehab center a um ahi chu, nang naote jong um maithei chu, abang le pulpit a kidin din vang a hi, ijahcha hi chu. Ikhopi sunga hi rehab center ijat um ta o. Abang chu rehab center khat a mi 200, 300 um ahi chu la. Tekah lam 300 hihen lang a fee chu 7,000 gin kingaito le. Lhakhat a chu rehab center khat 21 lakhs asa amu hi chu. An nena lakh 5 pe tong o. Atong atong o lakh 5 pe tong o. Lakh 10 tong hi chu. Business a kibol le kati na jong hi tilou hi. Ahi ting ana hi kium chu la. Ivet na le chun a revival iti teng le. Education lam hi tahtah, a social issue hi tahtah, a lhagao issue hi tahtah, abona hi eihon phatah keicha ingaito ngai. Akhuti lou le. Tahsa jong lhagao a jong abona ilhahsah. Bible in ipi asei em tile, na thaneina pumpin, na lungthim pumpin, na lhagao pumpin, na Pathen ngailun. Mentally, tua mental issue inei u chu la trauma, gal le tol lai a, mithi ho alunga um, akin dot dot um u chu na. Eijong phailang igel doh phat le jat chom chom kim chu la tua stress tamtah kim a, family problem, nupa problem, chate naote problem, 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 ahi chu ilungthim u hi damlou chu. Lungthim damlou chu chonset hilou chu. Eihon adamlou popo, thil avop ahi ti uva, suhbeh toubeh tho. Khat alungthim aboi thim a le, gam a te. Cha chu, uicha thi khohsah le. Aumdan chu, aumna, umna beh ta. Aumpoi kati lou chu, gam a te lai, aumpoi kati. Ahivanga, eiho lah hi, ijat ham khat natna satna ijat ham khat mental illness chu. Chulanga ilungthim u boi chu. Relief center a iche jiu khu la ihet khu la, kitungtung uva imacha het thei talou. Mihem chu hiti chu hi chu. Hijeh chun, hiche na dinga hi training kiche che jeng chu, kihong chomcha cha training, week a kihong training kache chu. Aban le online a training kila le jeng chu. Mi ho ikimu, mi imu ding jong le hin somehow professional tah a kinei lou vanga chu, ama lungthim damlou ahi ti chu kihe thei tho chu. Chuphat chun kihoupi phat a lungthim hung kihon le, o, tuvang kalung alhai ta, ti. Adam lai chu. Chong chu revival. Chule, tahsa tah jong hi dam thei ngai hi chu. Drugs na neh a, ipi ipi na neh a, ipi ipi na bol a le chun masanga chu kati u ju don le namse chu, churup ichep le khu mai chu, khaini neh a le, namin tin ichil kise chu, tua chu, ju jong don angai hi, churup jong chep angai hi, khaini jong neh angai hi, akhu jong um ngai hi, chil jong se angai hi, anam jong um ngai hi, brown sugar. Na pen a na koi a, class a na tou a, na tipi jeng thei chu. Aum na chu. Ale cha chu ipi mo, nang na genthei chu na. Icha inao tamtah cha le thi ding ta chu. Hijeh chun na tahsa lhahsam a, na tahsa adam lou phat le, ipi ti ding ham. Lhagao thu um thei lou chu. Mental, physical, na tahsa, abana chu na lhagao. Hijeh chun Bible in asei khu, na lungthim pumpin, mental health nei in lang, na lhagao pumpin, spiritual health nei in lang, abanin, with all your strength, na tahsa pumpin, na tahsa suan in dam in. Chutile Pathen chu ahina bang tah na ngai in. Abang chu kichom chom jeng ahivanga chu, ipi ham, alungthim boi jong. Kichop chu chonset lou chu. Houin a chon, kichop jong chonset le poi, khut beng chon, khut jang chonset le poi. Ama vang chu, isei nom chu ipi ham tile, revival iti nauva hi, physically, mentally, spiritually, revival ihi ding ipi sei ham ti chu ahi. Mun chom a kisei le kate o, pastor ho jong, Lhagao thu asei mo ne. Ama hi atahsa mihem thim e, eiti mai thei u chu. Ahivanga chu tunin Bible very biblical chu. Na lungthim pumpi, na Pathen na ngailut theina, na lungthim adam ngai chu na. Na thaneina pumpi, na thaneina pumpi a Pathen na ngailut, na tahsa ahat ngai chu na. Na lhagao pumpi, Pathen ngailut, na lhagao adam ngai chu na. Hicheng thum chu adam lou a le, hiche Bible chang khu nanga le applicable thei lou chu. Hia chu, nu le pa te chu khat in tani le, nungah gollhang hoi deuva i ngaito uva, hiche lang jong hi vetsui ding ahi. Hia chu barrier breaker, suhbang ding, ta chu che ding ahi. Achuti lou a le, eiho lah hi, i lhahsam nau tam cheh cheh, tam cheh cheh ding. Mi nunga i kikhai khai jeng u ahitai ti hi i ga tahlang u ahi. Hichun hiti ho jouse, barrier breaker na bolna dinga ipi ngai ham tile, nangma thaneina in kisoh in, sakol kangtalai hon kisoh in, amavang Pakai a kingai jin, Pathen a kisong in, chutile na jo ding. Hia chu tuni lhaiseu hi, mihem a kingai sanga Pakai a kisel a phajo. Ipi ti na bol ding ham tile, na mantam chu kihe in, Pathen in mantam tah na sem ahi. Na mantam dungjui chun Pathen choi-an in. Na mantamna chu mi koma proof bol lele hi, amantam sah nahi. Miho koma proof kibol u hi, amantam sah nahi. Na pengthah lou proof kibol u hi. Miho na sei man in ka ki proof u hi. Apengthah nahi le, apengthah nahi. Hon khu koma na ki proof a vangam na lut thei. Na pengthah man in hon khu koma chin lang, kei ka pengthah tai ti. Boina na nei a le professional counseling ho koma chin. Abana chu, hai lou hin, tang lou hin, boi hen chun, genthei chaga jong chun, chi teitei in, na lhagao lama hun na kai nom talou, Bible na sim nom talou va, taona na man nom talou, keep on going, bol in chi, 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 na lolhin ding. Abana, breakthrough, barrier breaker i tina chun, phatecha mun te. Ajou khat tou le counseling jong hi, pastor khat koma chin, upa khat koma chin, counseling ka bol, counseling a lut in, na boina ho ga sei in, amavang, hiche pastor pa chun, akit, athuseina, pulpit a asei a le nung chi hi. Tulai evangelist tamtah, pastor tamtah, pulpit a mi counseling i bol ho thusim kisei sei, angai hilou e. Professional preacher i hilou nau. Hichu chu hichu. Hia chu professional tua jong hi professional counselor i nei chu eiho lah hi. Hia chu pastor pa koma chu i gentheina i laina, kei koma counseling hung ho chu ka jinu jong ka hetsah. Ka jinu chu ka lungthim ka pe lou hilou in. Counseling ka bol ho chu amaho privacy chu keiman maintain ka bol. Confidentiality chu maintain bol ngai. Hichun tulai hin hoitah in gel hiti. I boinau um ahin, hiti ho jouse a kona hi Pathen a i kingai uva, pan i lah uva, i mantam u i kihet diu, hatah i che jom ding diu, chuteng le, mai le mai tum keh ding hoi, ngapcha lou hila Pathen jal a ka tum keh u te tia, i tum keh uva hinkho i man diu ahi ti hi. Tujan phat a kitilkhounau hihen lang, i seidoh jouse u i boncha uva dingin Pathen in phatthei boh peh cheh tauhen.